Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, сийдолу дай, наной. Марша догӀийла шу, хьоме дехой, ненахой, яхь йолу кӀентий, сий-лекхар долу мехкарий. Вай тахана вовшахкхетта СелмишевгӀеран барт болчу доьзалехь, керла кхерч, керла хӀусам кхуллуш хӀоттийначу синкъерамехь. Заурбекий, Аминатий хӀусамехь уггаре а коьрта самукъане гӀулч ю-кх тахана йоккхуш ерг. Дала ша даздинчу деношна юккъера уггар дезачех цхьа де ду хӀара. Цундела шайн дахаран некъаш цхьаьнатухуш болчу къоначарна уггар хьалха ала лаьа суна: барт, безамца, иман, беркатца йоьллийла цара шайн дахаран неӀарш, нохчийн цӀе ларъеш, нохчийн кхерч ларбеш, оцу нохчийн кхерчара хада йиш йоцу цӀе санна барт, безам ларбеш.